kumpadring Jim. Good morning, tabi. Yes, salamat tabi pa ni maray na aga sa mga paraan tabay. For the first time ngunyan sila kita maka-interview tabi pa din na miyembro kan board of director. Sa lindong kan aliko pa ini ngunyan. Madali na bagay itong naka-schedule na AGMA, Annual General Membership Assembly. Yung digdingon yan si Board of Director, area niya digdi sa 3rd District si Sir Paul Narvaez. And aramon niya ito kung anoan mga pinag-expectar ninda. Ini palang gusto niya linawon na nag-request kay ni through resolution, iyo an aliko board. Yung digdi sa linya, yung makakaroon niya tatabi pa rin. Si Sir Paul Narvaez, membro kan board, singkunanan magiging partisipasyon ninda sa nagdadangadang na AGMA. Sir, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Diyos maray na aga tabi, Sir Paul, si Pio tabi ini kan DCGB. Pio tabi sa Pio, maray na aga sa imo, sa iman po sa harugman sa mga paradangog po kang DCGB. Opo, salamat sa oras, Sir Paul. Primero tabi, sir, kindly please inform us, sisay po ang mga miyembros kan Junta Direktiba, so chairman and so mga miyembros, please go ahead tabi. Okay, so sa ngunyan po, nakumpleto pa lang so Board of Directors kang Aleco, ang bago tapong chairman niyan, iyo si Eddie Gumba kang Ligaw. Tapos po sa Pulangi po, yaon po si Kenneth Liao. Tapos ako man po ang area ko, iyo po ining Ginubatan, Nobiliar and Piudaran or District 7. Duman man po sa Bakatay, Tiwi, yaon man si Roy Nacometa, and yaon si Mr. Sain sa Bandang Malinaw, si Madam na Ismenda, tapos digdi si Kamalig, yaon man dyan si Sardinio. Si Tirok. Okay. Opo. So ang chair... si nalingawan ko po, si Mr. Bordeos po, kang Ligaspi. Opo. So ulitin tabi, sir, pasensya na po, ang chairman kan Junta Directiva si Sir Eddie Gumba. Yes po, kang Ligao City po. Okay. Or District 8. Yeah. So ang members is Kenneth Liao, Roy Cometa, si say patabi ito, sir? Si Mr. Saen. Saem. Ano pong full name ni Saem? Ako po, so first name niya yung Mr. Saen. Tapos si Madam na Ismenda, kang Sabaco. Esmenda. Oo. Si Mr. Dino, kang dyan sa Kamalig. Si Edmiro Dino. Then si Mr. Cesar Bordeos. Si Cesar na Bordeos tabi, ano? Opo. Okay, so kompleto na. Ang sendong lingkod po, bilang sa District 7. Opo, Paul Narvaez, ano? Narvaez. Paul Narvaez. Kompleto na po, Junta Direktiba. Yes po, actually po, kulang pang sabo sa day po nag-pastor so election kang Albay District. Okay. So dapat siyang dapat na distrito. Pero 8 na po kami. So okay na po yan. Okay, so absent. Pero naisip po kami kayo sa loob ng 2 taon, nung 2019, kami lang po ni Mr. Roy Cometa so naging board. Okay. So ano yan, sir, maski kulang nin sarong miyembro, can the board proceed with all its official transactions over? Yes po, kung marumduman po nindo, kami nung 2019 hanggang 2020 and 2021, 2 lang po kami nagtukaw na Board of Directors. And dahil nga po kayo ito nagko-question, dahil man nga quorum ang 2. But since po na rekognisado po kami kang NEA, kang DOE, saka kang ERC, so nagpanagos po ang sabuyang function bilang Board of Directors. Maski 2 kami lang kayo ito ni Mr. Cometa nung nakaaging 2 taon. Nagkaigwa po kayo ng failure of election, so ibang distrito. And nakompleto lang kami ngunyan lang na 2022. And nagkaigwa po kitang pandemic, kaya yun po some major na reason kung kaya po dahil nakapa-election. Sige, sir. Now, nagkaigwa na po kamo ning initial na pag-convene, over?
Come again po. Nagkaigo na po kamo ning initial na paghururon, official transaction over? Yes po, ano yun na po kaming nagkakaigwa official transaction o dakulo na po mga board meetings ang pinkagihan ni. Opo, opo. Now, kaso nakaaging mga semana, nakahurong ko sa tagapagtaram kan Kapitolyo Provincial, si Madam Beth Munoz di Makulangan. I asked the question very clearly, sisay po ang nag-spearhead kan nag-adang-adang na annual General Membership Assembly kung kisay na espersos. Antaramon kan tagapagtaram kan Kapitolyo, si Governor Noel da Atabe. How would you react and how would you confirm on Itabi, sir? Ano po? Ayun po, Sir Tio. Inot po, gusto ko lang po linawon na bako po iniagma. Ini po Special General Membership Assembly. Sa ang agma po, sigigibo every month of July kada taon base po sa constitutional bylaws ng ALECO. So ini pong special annual General Membership Assembly, gigibuon ta po ini sa September 3 dahil po maigwa po kitang issue na pag-uurulayan, ini po ining pigis sa partang niya na power crisis. And duman po sa kaputan mo, kung siya po ang nag-initiar kay ining nag-adang-adang na special agma, ini po joint effort po ini kang provincial government o Balbay sa pamamayon sa tuyang bagong gobernador ta kung mano mo baga iyo ini so sabi mo nga ni naging jump off ni Mayor Rosal nung election and ngunyan po pigtututukan niya sa pangako man niya sa mga tao na talagang gusto niyang pakarahoy yun ining distribution utility o ining ALECO. Now ang ALECO po, kung hilingon ta po ang bylaws, non-political po ang ALECO base po sa bylaws. So kaya po ang main actor po digdi, ang board of director man po giraray. Kami po ang nagibuki board resolution pasiring sa NEA para po magkaigwa kita ki special general membership assembly sa Pizza 3 sa oras na 1:00 hanggang 4:00 ning hapon. And yaw na po duman kung ano ang mga pwedeng pagwawalayan duman, igwa na po kaming piganong agenda na aprobado na po kang NEA. And pasalamat po kaming board, igwa kaming kasurog na gobernador sa ngunya na talagang minatindog sa Samuya and para sa Albayano, para once and for all po, mapakareta ining sa tuyang distribution utility o ang ALECO. Opo, opo. Kasi nahiyapot ko yung tabi, Sir Paul, may nabasa ako sa Facebook post ni Abogado Oliver Olaybal. And ang sayang pagpahayag duman, if I remember it right, and kung existido pa itong post na ito na they pwedeng makiaraman si say man na hepe ekotibo elected sa affairs kan sarong cooperative ng kuryente and that the case at bar sa ALECO Tabi. How would you react on it, Tabi, Sir Paul? Yes po. Sa payag ni Atty. Olaybal, nabasa ko man nga nito na pwede pa nga ma-ombudsman kung sisay man nga ang politiko na magsawsaw sa issue kaningon yan. But, Sir Pio, igwa po kitang tigapod na general welfare clause. Ini po nasa constitution bylaws po ini na pigtatawan po ng mandato o pwede mag-intervene ang sisay man pwede mag-intervene ang estado na kung ang sitwasyon po o ang problema apektado po plan. And po ang ALECO ano po ini kuryente apektado ang kadaklan. Ano po kung sige-sige ang palsukang ilaw, dahil na nagpapansyon po ang mga government offices na. Tapos sa hospital, sa mga nagda-dialysis po, may step in right po ang estado na makialam po. Siring man po sa issue kang tubig, na kung ang tubig tangaya, dakol lang na kay Guaki Amibiases, dahil kibulas kay tubig, pwede po mag-intervene ang estado. Kumparing Jim, Sir Paul, medyo naggagagarbol ang signal yato. Our apologies. Makihanap nin marayray tabi pading Jim kan signal ta. Ang sa tuyang telcos tabi medyo nagdidiferensya kuan.
Sir Paul, standby muna tabi, tama redial si kumparing Jimmy, mahanap kita ni Maray na signal, magayon itong pahayag ni Sir Paul. Hello. Kumparing Jim, Sir Paul, please go Hello, ahead tabi, go ahead po. Ulitin ko po, Sir Pio, under po sa General Welfare Clause, ang Estado po may karapatan po na mag-intervene since na ang ALECO po is a public utility. So kung ang sitwasyon po o ang problema apektado ang kadaklan, ang Estado o ang satuyang gobernador, pwede po siya mag-intervene. Yan, opo. Bilang ama kan sa tuyang syudad, familia tabi, Sir Paul, Yes po. Kung ang halimbawa po apektado na ang mga government agency, mga opisina ng gobyerno na daing kuryente, naapektuhan ng serbisyo, tapos ang ospital, dahil nagpapansyon dahil daing kuryente sa mga nagda-dialysis, pwede po dyan mag-intervene ang Estado. Siring man po sa lado kang sa tubig po na kung daing tubig o mati ang tubig, na mga dakol nagkaka-amibiasis, ang Estado po pwede po mag-intervene dahil po public utility po yan, Sir Pila. Opo. May we have the privilege, Sir Paul, na maaraman, if you may, so mayor na agenda, so prime agenda tabi kan annual special membership assembly tabi, go ahead po. Yes po. Di po sa gigibuhunta na special general membership assembly sa Pizza 3, Sabado po yan. Imbitahan ko naman po ang mga member consumer para po once and for all ma-address na po kung ano man po ang problema ng sa tuyang distribution utility. No, number one po, pag-uuro ng taduman, sa primero po, i-present po duman kang ALECO kung ano po ang nangyari sa laog 8 taon na sa kang management and operation kang APEC, kung ano ang presenteng status. Pangdua po, ma-present po duman ang NEA, may mga taga-NEA pong haling Manila dahil nung panahon pong 2020, nag-initiate po kami kay ni Board of Director Roy Cometa na pina-audit mo po ang APEC. So, ma-present po sinda kang financial audit report. So, dumanta po maaraman kung bagsak po ang kang APEC, basis sa INDA. So, duman po nga to maaraman. Pangtulo po, dahil po nagkaigwa ki mga problema sa pag-manage kang satuyang kooperatiba, ang APEC, so ano po ang ginibukang Board of Directors? So, iyawan man po ipipresent kung ano mo po so accomplishment kang BOD po. And pang-apat po, duman po ipipresent naman kang NEA kung ano po itong supigahapod ta pong contingency plan na kung sakaling man po na i-terminate ang concession agreement, ano ang gigibuhon sa lado kang NEA o sa lado kang ALECO and sa parte na po ang provincial government na si Governor Rosalman po kung ano man po ang sa iya man na solusyon, ipipresentar man po duman Sir Pio. Opo. Okay, tamang-tama Sir Paul na unambitan mo iyan tabi because the general sentiment ngunyan kan miyembros konsumidores, kita po majority is medyo maluya bako kontentado sa serbisyo kan Albay Power and Energy Corporation. Ever since sa pag nagtutukar man kita digdining isyong yan sa APEC, ang pinagasabi ta is what if nga ni paano kung halimbawa diyan sa special membership assembly na yan mangibabaw so general sentiment na i-terminate tapuso na yan na pagmamanihar kan APEC sa ALECO bilang miyembro kan junta direktiba, ano po ang sa indo na dyan na pag-urulayan na contingency niya to taking in consideration primero tabi Sir Paul so bilyones na sa tuyang babayadan sa mga supplier niya to ng kuryente, that includes yung San Miguel Energy Corporation and yung pinagbabakalta sa wholesale electricity spot market sa WESM. Sir Paul, paano po? Kindly please give us an idea tabi tanganing makahurong kita makontaning marayan mga konsumidor. Go ahead po. Primero po, ang katuyan kay ng special AGMA, kung namarunduman mo po, Sir Pio, igwa po kitang 25 years na concession agreement with SMEC.
Now, kung kami lang po sa board ang ma-terminate ang concession agreement, katakot-takot po ang hagihan sa kaining TRO or kaso. Kasuhan kita kang San Miguel. Remember, dakulaon na kumpanya ang San Miguel. Kaya po, ining kontratang ining linaugan kang Aleco duman sa ISMEC, ang makakapag-terminate man lang po kaini, ini pong general public or ining member consumer. Kaya duman po pag-uurunan ta kung iti-terminate na ang concession agreement sa paagi po kang agma kang butation kang ining mga member consumer. Ibalik ko po duman sa hapot mo po na maginapot ano itong contingency plan nagigibuhon na just in case na kinagahan maghali so APEC ready daw po kita, iyon po ang kahapotan. Now hali po kami nung 3 weeks ago, hali kami ni Governor Rosal, sa NEA, saka si Director Cometa, ako po, saka si Governor Rosal. Kami tinutuduman sa mga NEA top management. And napag umumunan mo po duman na iyong ani po yung gigibuan na agma na dapat mangyari ini. And nag-assure po sinda kang sa indang suporta na just in case ma-terminate ining concession agreement napag-umunan ni po duman, mapadara sindadigdi ki management team na iyo pansamantala po, iyo ang mamanihar kang sa tuyang kooperatiba. Dahil po ang probinsya, dahil man po technical persons para po mag-manage kang day-to-day activity kang Aleco. So, ma-step in po so NEA, dahil po may karapatan sinda o may 30% step in right sa gabos na iling cooperative, so mapadala sinda digding management team. So pag duman po sa management team na ito, ang sabi kang NEA, possible po na makaano kita sa problemang ini na considering na ang collection efficiency kang APEC mo niya nasa 400, dahil nagbababa sa 450 million a month. So alang kawon po, Sir Pio. Nangako man sinda na mag-grant man po sinda ng through financial assistance or loan para mapadagos po ang serbisyo po kang sa tuyang kooperatiba. Mabakal po kita sa iba ng power generator kung just in case po maghali po ang SMEC. And sa ngunyan po ang pigagamit po, pigagamit kang San Miguel, iyo po ang coal. Ang coal po halik pang Indonesia, imported po yan, and battable. Now, kung if ever na mapasok si APEC, sa nahiling ni, hindi na po kita makuha sa Abuites, which is yaw, so sa tuyang mga geothermal, which is yan po, non-battable po, mas barato po yan. Iyan, magayon no, because that's the very first time na nadangog ko tabi, Sir Paul. Iyan sa pigparahanap me, nakaaging mga panahon, nakaaging mga broadcast mi na magbutwa man nga dining araw kaning informasyon na ipigpapaliwanag mo tanganing so sa tuyang konsumidores igwa na nin maliwan na option igwa pala nin araw kaan. Now duman sa pahayag mo tabi, sir, nahiling ko it will be again NEA take over siring ka nakaaging mga panahon tabi, sir, if ever mahali so APEC NEA. Yes, for a short period of time lang, sabi Pio. Tapos luway-luway po kita ma-transition, pasiring giraray duman sa Aleco. So sa ngunyan po, habang may management team sa NEA, so Aleco po, patry naman po kang mga lineman, kang mga personnel, so ibang yaon sa APEC na mga Bicolano, i-absorb man po giraray kang Aleco. Tanganing po, later on, after sa beyond ng 6 months o 1 year, makabalik po sa Aleco ang manayamento po kang pagpadalagan kang sa tuyang distribution utility. And the cool po sa tuya, ang ma-assist yaon po ang BECA or ang Bicol Electric Cooperative. Ang PELRECA po, nag-anuman sinda na mapadala po sinda sa tuya, yung mga technical men na ma-assist po sa tuya. Opo. Now, moving forward, duman sa financial aspect, sir, sa SMEC pa lang gayod tabi kung taman sa kuyang impormasyon ako mga 4 billion more or less ang sa tuyang babayadan sa San Miguel Energy Corporation, pati pa itong sa wholesale electricity spot market separate pa, igwa pa itong dagdag duman. How would we dwell on it tabi ta kung siringilong kita kaini halimbawa umali nan APEC pahalion mananggad iyon general sentiment pahalion singilong kita kinaagahan
what will happen igwa kitang ready cash na pwedeng ibayad diyan tanganing day maputol ang supply kang kuryente to the detriment kan gabus lugod na konsumidores kan albay over. Sang maray po na nabanggit mo ito na ining operation kang APEC Mantex, uminabot na po sa ngunyan ki 4.1 billion sa laog lang ki 8 years na pag-manage ninda. Ang utang po ninda duman sa mother company ninda na SMEC. Apwera kayan, kung marumduman mo nung 2014 biyan, igwa man kitang bayadan sa napukor kayo na uminabot man sa 4 billion plus interest mo niya nasa 5.2. Kaya ang total po mo niyan, pag sa amount ang utang kang APEC sa Kaaleco, more than 9 billion na po. O niyan, duman po sa kaputan mo kung singilong kita dahil pinahali ka. Of course po, pag pinahali ta sinda, of course po, makaso po ang mga yan. So, duman po kita makikipag, sa mga legal expert, sa mga legal team para po simbagon yan. Ang importante po, muna makatake over kita sa management na duman na muna kita sa NEA management team while pigdadangog po itong pigfile ng SMEC na kaso sa tuya. Okay. Can the board assure the consumers na dai kita mapuputulan ng kuryente siring kan so anong taon tabi ito sir pula naputulan kita gayon ning 2 days? That was 2013 mga 3 to 4 days itong pinutulan kita kang napukor kayo dahil dahil kita nakakabayad. So what would be the assurance kan board na dai mangyari ito kung dai naan APEC tabi? Go ahead po. Base po sa umulay mi duman sa Manila, nag-asigura man po sa moya ang NEA na gigibunta nga ining monthly collection ta na 450 million plus ito man na loan na igagrant man sa tuya sa NEA para may pambakal po kitang kuryente sa panibago po na power generator kung si Abuitis man o ibang player po na makakuha kita na mas baratong kuryente bako na coal ang gagamitin tayo. Okay, which is patable pa po. O itong collection niya itong 45 million more or less monthly. 450 million. Yeah, 450 million. Would this be sufficient na itong kautangan niya to both USM and sa SMEC? Akuon daw na pambayad tabi over? Ito po, ngali po ang sabi ko, siyempre po makaso yan. Ito i-set aside po na itong mga bayadan po duman sa SMEC. Itong utang ta po. Kaya po itong collection ito po ang gagamiton plus po loan na itatao sa kang NEA na pinangako ninda, mabakal po kita sa ibang power generator. Arong kang Abuitis, na iba pang player, duman po kita makuana. While pigdadangog po itong, siyempre makasungan ito sa San Miguel na pinagsasabi ko, then duman po, makikipag-ano man kita duman, kung paano taman kung itong mga legal team kung babayadan sa ito na utang kang APEC sa SMEC na 4.1 billion, duman na po makikipag-ano man sa mga legal team na since nakapabayaan po ninda, management failure po ninda, duman po, hilingon ta kung dapat tayang bayadan o dahil po ang pinaka-objeto po kang concession agreement kung yata kita maglaog dahil gusto ta kayo ma-rehabilitate sa Aleco na sa pagkakautang ta kang 4 billion. Now, paglaog po ninda sa laog sa nakiwalong taon, nagkaigwa sindaki dagdag na utang na 4.1 billion. So, sa hiling ko po, bako yan saalan kang Aleco. Kasaalan po ninda yan dahil po duman sa mismanagement po na ginibo ninda sa satuyang po operatiba. So, duman po makikipag-argue man ang satuyang legal team kung dapat yung bayadan po dahil. Pero kung ako po personal ang anuan mo ako, dahil sa kapabayan ninda, dahil ako kayo mabayad. Kung ako lang ang hapoton mo. Opo. Now, anong reaction mo tabi, Sir Paul? Ang board is policy making body and ang nagmamanage yung APEC, ano po tabi? Sa unyan po, ang board po, kang Aleco, dahil po ang management and operation po, itinauna sa APEC, watchdog na lang po kami na board. So, kami na lang ang nag-reparo kung may naglangkawang nagkaigwa ki rating increase, tapos may mga pagbalgar sinda arong kitong massive disconnection na ginibo ninda kito sa Rapo-Rapo, saka sa tulong barangay dyan sa Tabaco in Malinaw,
na pig-condemn po ito. Iyan na lang po, committee ba diriparo na lang po kami, watchdog na lang po kami, Sir Tio. Pero dahil po kami direct involvement na duman sa management and operation kang APEC. Ang problema nga po, no, itong mga kagi na talaga pong mataga si APEC, halos na, pardon my word, nabubuli na po ang board na dipisilon po pakibagayan ng management kang APEC, lalo na duman sa management ninda, sa diton po ang pagiling ninda sa mga board of directors. Kaya ugmaon po kami ngunyan na may sarong gobernador na nanindugan sa muya ngunyan para tabangan po kami. Iyo po. Naihapot ko yan, Sir Paul, kasi kasubago, you have a statement, igo kang statement na kapabayaan kan APEC kung kaya so resulta, saro sa mga resulta, bilyones ang pagkakautang. Naihapot ko all the while I was thinking na ang ALECO board, policy making body, kung baka parte ka mo maibulta sa indon pahayag na parte ka mo kang policy making body kung kaya naging palpakso management kan APEC. Ito pala watchdog na sana kamo dahil ka mo naging ibang policy. Iyo po. Dahil parte po kang concession agreement po, pinaubaya ka na po gabos sa APEC ang operation and management po kang ALECO, kang Satuyang Kooperatiba. Now, ang Satuya pong concession agreement, kung ipapasigit na po yan hanggang 2039 pa po, igwa pa po ki 17 years. Ngunyan po, base duman sa audit report, bako na po healthy para ipadagos. Iyata tayo continue ta po ang bleeding na kung ngunyan, nag-incur na kita ki almost 9 billion na utang, baka pag tinapos tayo na hanggang 2039, umabot po kita sa 100 billion na pagkakautang. Pati sa mga apo ta, maakit ta, igwa na pong utang. Now, igwa kong nadangog sa statement of kasubago, Sir Paul, na iyo personalmente and as a member of the board, day kumasabutan kung maiseparar mo yan, habo mo bayadan ang utang na yan sa SMEC Tabi. Ano yan? As a board or personal mong opinion, Tabi? Personal ko po ang ining opinion. Personal ko. Dahil ang sana nahiling ko talaga nakapabayaan ninda. Kaya nadagdagan pa sa utang na warin pa. Kaya nga kita naglaog sa concession agreement kayo para po nga na isalba su ALECO. I-rehab su ALECO. Ngunyan po, baliktad ang nangyayari. Ang pig-rehab na po ngunyan, si APEC na, bako naman si ALECO. Okay. Now, Tabi, sir, as a member of the board, ano po ang sa imong masasabi? Would you push for the termination of the concession agreement? Iyan nga po. Ako actually, haloy ko po ining pag-isip-isipan hanggang ngunyan talaga. Magabat ang sangunyan, lalo na igwa kitang global crisis sa energy saka sa oil dahil sa gira sa Europa. So gabos na nagmamahal, taas ang supply kang energy, kang coal, mahalo na. So kung baga sa magabat nagigibon tayo ining desisyon sangunyan. But sineya na po nga nagsabi na why continue the bleeding, na kung ngunyan pa lang nahihiling na talaga, na failure na talaga. So kaya itauta po ang bola sa NEA, being sinda po ang supervising agency ng gabos na kooperatiba, more than 107 yata na electric cooperative nationwide, itauta sinda ang bola. And itauta sa DOE. So magayon man po nga dahil duman man sa zona ni BBM na iriripaso ninda so ipira and ngunyan yaon man ngunyan si Rapi Tulfo bilang committee chairman kang energy, nakatutok man po sinda ngunyan hindi po sa mga problema kang electric cooperative po. Opo. Duman po may issue man duman sa Omeco so sa Occidental Mindoro, arog man kayo ang sitwasyon sa Satuya. Opo. Digital buy. Duwan na lang, Tabi, Sir Paul, primero, ano po ang asigurasyon na pag halimbawa magkaigogaraning NEA take over, anong asigurasyon na ang Satuya nang ma-experiensyahan na
serbisyo sa supply ng kuryente would be the opposite kan nangyayari ng ngunyan tabi. Ang sa kuya lang po, personal na pag-ilig, mapapakaray po ini pag naglaog po ang management team ng NEA dahil may previous na po, may precedent na po ini. Kaya ito po, noong 2013, nag-intervene na po kayo so Napocor management team dahil nga po, dahil nakakabayad kayo so Aleco. Then, sa way back mga 2010 yata, sa pamamayo ni Danny Cruz kang NEA, napakaray man po sa service kayo kang Aleco, kang paglaog man po ninda. Tapos ibinalik naman po duman sa Aleco. And aram naman po, aram ang kadaklan kung yata, kung buminagsak. So Aleco dahil man po, so papabayaan man po, kayo itong mga nasaagi man po na kang Aleco. Management man po kang Aleco. So, And sa tuting nga ni sa Pio, opo. nakalaog man ako sa problema kang Aleco noong ining 2019, November 2019, hanggang ngunyan. So, digdi ko po naraman na malala na po ang problema kang Aleco. Kung baga sa po, cancerous na maray. Iyo. Now, ano po ang mangyayari sa pag-abot kan special assembly? Paano nindo dadarahon tatibaan ko blame game na naman yan, iriwal na naman. Paano nindo dadarahon yan na ang paghuro na is so options? Tabi, go ahead. Igwa po kita kay facilitator po na mapresentan po kayo ng agenda. And ako man po, personal man po ako nangapudan, lalo na po digdi sa iba-ibang grupo na nagmamakulong sa Aleco, araw kayo ng mga striker, so grupo ni Atty. Olaybal, at grupo ni Atty. Bart Narayco, grupo ni Perdigon, na ini po na mga kapwa Albayano, so mga brilliant pong kaisipan ninda. Iyon na po ini ang pagkakataon na madangog ta digdi sa gigibo na special agma. Pagtarabangan ta na po na mapakarayang sa tuyang kooperatiba. Dahil na po kisisihan kung ano pa man po. Iluwas na po ang mga brilliant idea na pagtataraminda yan sa Facebook, kung sa inyo po itong mga solusyon po, para po duman po, yaon suneya, mapag-umulayan. Opo. Agma. Sir, Dahil na pong barasulan. okay. Sir Paul, salamat sa oras. More power tabi sa imo. God bless. Okay po. Salamat, Sir Pia. And Jimmy. Okay, siya tabi mga tugang si Sir Paul Narvaez naro sa membro kan Aleco Board. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCG Binyon. Thank you so much, kumparing Jim. Hali dyan sa 3rd District, kasabay si Sir Paul Narvaez, saro sa membro kan Junta Direktiba, kan Albay Electric Cooperative, Aleco.